Salam serakup enggau salam tabi basa begulai baru enggau aku Priscilla John ba Berita Iban TVS pukul tujuh malam. Tu batang berita. Polis Sarawak ngelalau mensia mayuh ti bisi kebuah ti berat deka meraka zon minta permit sepemanjai timpuh Atur Tagang Pemindah Belebas, PKPB. Ku Komisioner Polis Sarawak Datuk Aidi Ismail, pemindah entara zon enda dikemendarka. Semina servis ti patut aja enggau sida ti bulih pemendar permit polis aja dikemendarka. Ungkup pemindah dalam zon kediri empu, pekara tu dikemendarka tang ukai ungkup pemindah dalam zon PKP. Zon PKPB tu ngaul zon Kuching ti ngaul begian Kuching, Samarahan enggau Serian, zon Sri Aman ti ngaul begian Sri Aman, zon Serikai ti ngaul begian Serikai enggau Betong, zon Mukah ngaul begian Mukah, zon Kapit begian Kapit, zon Bintulu begian Bintulu, Zon Miri ba begian Miri enggau Zon Limbang ba begian Limbang. Gaya penusah ampuh bah belinsur manah enggau penyampau sida ke tasah mega nurun ngagai 679 iku naka pukul empat lemai tu tadi. Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Nengeri JPBN Sarawak dalam penerang nya madah, enam palan pengenduh PPS agi dibuka ba bagi menua Kuching enggau Serian. Ba Kuching, siti PPS agi dibuka ti mungkur 24 ruang bilik enggau penyampau 113 iku orang. Nangkan ke nya, ba Serian, lima PPS agi dibuka ti mungkur 165 ruang bilik enggau penyampau 566 iku orang. Berebak enggau nya, PPS ke agi dibuka ba Kuching iya nya Dewan Komuniti Haji Kamarudin Sekedup. Lalu PPS ke agi dibuka ba Serian nya PPS Dewan Kampung Rimba Padi, PPS SK Tanah Puteh, PPS Dewan Kampung Selabi Entukuh, PPS Dewan Balek Buok Janjun enggau PPS Dewan Komuniti Serian. Penyampau 41 iku raban ari empat Balai Bomba enggau Penyelamat Kuching enggau peranak ke tekeruga bekerejasama ba dalam program meresi enggau mulaika pemanah pasca ampuh bah di Batu Kawah. Tiga kandang endur nya ngaul Kampung Rantau Panjang, Kampung Sinar Budi Lama enggau Kampung Tengah Sungai. Pengawa meresi nya nyengkaum perengka guna mensia mayuh baka surau, masjid, sekula, jalai alun enggau dewan mayuh guna. Tu berindik ari bekau tanah luchak ketegal ampuh bah ke nyadi ba endur nya maya Hari Tiga, ku Direktor Opis Bomba enggau Penyelamat Malaysia Negeri Sarawak Khirudin Drahman madah program nya dipejalaika asil ari peminta Kaban Kunsil Negeri sitak nya. Dan masyarakat di N14 ini cukup, apa, 14 ni cukup beruntung sebab inilah kata permintaan daripada adun setempat lah. Dan program-program yang kita buat ni adalah berdasarkan kepada keperluan untuk kita membantu masyarakat setempat dalam pemulihan dan juga pembersihan kawasan. Terang iya, program nya semina mekuh ngagai endur ke suah dikena mensia mayuh. Taja pan pia, sida deka meri bantu meresi sekeda rumah peranak ke patut dibantu. Dan kita akan cuma membantu bagi rumah murah persendian yang diduduki orang warga emas, orang tua yang mana mereka tidak ada orang lain membantu, kita akan bagi bantulah bersama dengan bomba komuniti kita dengan pasukan yang ada di kawasan. Berindik ari gerah bejejaga ujan ke enda ngetu nyentuk ari Satu ke dipansutka Opis Meteorologi Malaysia, Khirudin madahka Opis Bomba semampai nyikap diri napi sebarang penusah ampuh ke nyadi jemah ila. Taja pan pengawa besekula enda nyadi tang pengagit ati deka ngepunka pengawa sekula tetap bisi lebih agi bala apai indai ke dipeda udah sedia nyendiaka perengka enggau barang ke diguna anak sida. Tuju nya ngambika emosyen enggau pengagit ati bala nembiak nurun besekula lebuh napi norma baru mengkang ditegutka. Taja pan, bisi pemar lebuh neleba diri enggau situasyen nya, ku Norma Mustafa madah, barang sekula nya mesti baka gari sekula, kasut tauka perengka kena nulis laban nya sebengkah ari pekara ke patut tumu disediaka. Tu awakka bala anak ulih nurun ke sekula ba sebarang maya ke patut. Biak sekolah bersuasa meli baju nya. Okay standby biak sekolah lah. Macam muka sekolah kita dah. Nak nak atau orang nak turun aja pihak sekolah aja dah standby awal lah meli. Sihalah bila-bilanya atau orang apa nama bila masuk sekolah kita standby aja lah. Atau orang ke untuk budak. Ari sukut dagang pandemik COVID-19 dipedak merik tempias ngagai pengawak dagang sidak laban serak tok gaya cukup mar entik dibanding bak tahun sebedau tu. Kok Nur Kamarina, penyampau pelanggan dipedak majak berkurang berindia ari pengirau ati engai dirampit COVID-19. Tok semakin berkuranglah customernya si rami macam dulu. Dulu lebih rami lagi dari sebelum tu agak berkurang sikit lah akibat pandemik COVID-19 tu. Tajapan pihak ia madah ke premis sidak tetap dibuka ngagai pelanggan lalu ngemerat ke pengasih standard atur pengawal atau SOP. So far Alhamdulillah semua customer mematuhi syarat SOP. Di kedai kami orang pun menyediakan cek suhu dan scan. Bagi yang saya damai sejahtera ya, kami orang sarankan untuk tulis nama lah. Dan bagi yang meletakkan mask di dagu, kami orang suruh letak di atas baru boleh masuk. Opis Menteri Pelajar Malaysia KPM udah maya hari 6 madah ke pengawak bersekolah ke ditetap ke dibuka berengkah 20 Januari di serata menua ditangguh laban gaya pandemik COVID-19 majak nambah. Tajapan pihak pengawak bersekolah seminak ngawal nembiak ke dekat ngambil persa perintah bekas Sijil Pelajaran Malaysia SPM, Sijil Vocational Malaysia SVM, Sijil Kemahiran Malaysia SKM, Sijil Tinggi Persekolahan Malaysia STPM, Sijil Tinggi Agama Malaysia STAM, engau Diploma Vocational Malaysia DVM tahun 2020 serta persa antarabangsa kesetara. Nambiak kendak ngawal pengawak bersekolah secara terbuka sidak agi uliah nitiah ke proses ngajar engau belajar bak rumah tau ke PDPR. Nangkan kenyak maya berjalai ke pengawak mersa ngenyit bak pasar komuniti Stutung engau pasar kota Sentosa, sapit Kepala Menteri Dato' Ahmad Douglas Gambas madakia puas ati engau tikas pengasih standard atur pengawak SOP ngelaban COVID-19 bak mensia mayuh. Ugah ke Megak Komiti Mutar ke Penusah Ngenyit JBPM Sarawak berterima kasih bak pengawak raban ke Bekawal serta ngarap semua pasar komuniti serta palan berbeli ke barang ke bukai di negeri Tok Ngembuan Tikas Pengasih SOP ti tinggi. Ia megak muji engau berterima kasih ngagai pemesai peneriat adat OPS berkuasa kandang menua ti berjalai ke pengawak sidak dalam nentuka rakyat ngasi ke SOP ke udah ditetap ke. Siti kes pemati dirikod ke Saritu Tik Ngawal Sikut lelaki peranak Sarawak ke berumur 42 tahun. Sarawak ngerikod ke 62 kes positif baru COVID-19 maya hari Minggu Tik ditemu di Sibu, Miri, Kuching, Julau, Meradong, Beluru, Dalat, Bintulu, Kapiat Ngau Megak Belaga. Tu nyadi ke semua penyampau kes positif di Sarawak nambah ngagai 2111 itik kes. Komiti Mutarka Penusah Ngenyit Negeri Sarawak JPBNS madahka hari penyampaunya Pelilih Sibu ngerikod ke penyampau kes pemadu tinggi ianya 43 kes, Miri 6 kes, Kuching 3 kes, Julau 2 kes, Meradong 2 kes, Beluru 2 kes, Dalat 1 kes, Bintulu 1 kes, Kapit 1 kes, Ngau Belaga 1 kes. Nakak kedatok bisik 7 kluster agi aktif di Sarawak. Nangkan kenya, bisik 38 iko udah gerai ngau dikebenarkan pansut ari sepital. Tau nyadi ke penyampau ke udah gerai ianya 1175 iko atau ke 56.66%. Pelilih Meradong ngau Julau dibagi menua Sarikai udah bertukar status ari gadung ngagai kuning pengudah bisik 4 kes ditemu positif bak kedua pelilihnya. Lalu pelilih Kuching, Sibu ngau Miri mengkang status merah ngau penyampau kes 725 kes dalam tempoh 14 hari. Berita yang tadi dikena ngujung ke berita Iban TVS bakal ke malam tu. Seruran kemerat ke pengelikuan diri serta titiah ke SOP ke udah ditetap ke perintah. Aku Priscilla John, madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.